Lakhipur online putok saba June gitang tarataruk sagol sen numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahan bada maruiba Pao. Khuman Club na Lakhipur Khuman gi handak ta mai pak lakraba mahiroi amadi sanaroi singbu harau tayam na okre. Lupa lising tara gi senpam gus saru bagi Silchar Treasury gi thomi ama Vigilance amadi Anti Corruption team na bhakre. Sipoi Mutiny Memorial Protection Committee Binakandi Part 2 gi member Dilip Nath na laikidabada awaba phongdokre. Laing Thusana Mahi Cheng Hongbagi Thoram Barak Tampak ki mafam da pangthoknakre. Makhatana JT Road ban kaukre lengak na tumin laithoklabadi National Highway Contractorate ban kaurakadori. Amasung crime scene bu ngak sen ba amadi examination tawba haiba hiramda workshop ama pangthokre. Haujik mapungoiba Pao tabirase. Khuman Club Lakhipur na sinduna club asigi sanglenda handakta pangthokiba SSLC exam da Lakhipur Khuman gi first division da pass tawkiba mahiroi sing Khelo India Youth Games tagi medal lawrakraba thangta gi sanaroi sing amadi National Futsal Championship da saruk yakiba sanaroi da taramna okpagi thoromama ngarang June gi tang 15 da pangthokre. SSLC Porikha da first division da pass tawkiba mahiroi mapan nadudi Lairenjam Sujal Emmanuel English School letter manga 88.67%, Ngariambam Suras Benison English School letter ahum 77%, Haurongbam Lady Khombichanu North East Academy Lakhipur letter ama 72%, Khaidem Christopher Dino Khaidem Thambal English School letter ani 71%, Leisungbam Darsana Devi Emmanuel English School letter ani 70%, Leisungbam Zaifarembi Emmanuel English School letter ani 69%, Posambam Bindia Emmanuel English School letter ahum 68%, Bijoy Sri Sharma Asapali English School 67%, amasung Mutum Kabir North East Academy 65% ni. Loinana National Futsal Championship 2022 da gold medal lawrakraba Maimom Korauhanba amasung National Futsal Championship 2022 da gold lawrakraba Maimom Korauhanba amasung Khelo India Youth Games tagi silver medal phanglakraba Ingudam Yaikhomba amasung bronze medal phanglakraba Ngariambam Suras na chingba sanaroi amadi mahiroi singbu taramna okre. Thauramda senior citizen Ingudam Sotish Chandra, Leisungbam Robindro Vice Chairman, A Joyasri Ward Commissioner, Ingudam Torun Kumar President Khuman Club, Ingudam Binod Retired Teacher, Konjangbam Aruna, Arambam Pradeep Kumar, P Khambaton, P Nandababu na chingba miyoi singna sarukjaki. Mahiroi singbu pungning thogatpa oina Ingudam Sotish Chandra na mahiroi khudingmakta lupa chamnga tawduna selgi mana piki aduga Khuman Club na su mahiroi amadi sanaroi singda achamba kudol pot ka loinana thauna hapiki haina Khuman Club ki General Secretary Ingudam Dijendra na phongdoragli. Lupa lising taragi senpam gus saru bagi maralda Assam gi Vigilance amadi Anti Corruption gi team amana Kasar Silchar gi Senior Account Assistant Sri Modon Singh Phakre thabak tagi potharaba miyoi amadagi ngarang mahaki loan ga mari leinaba thabak amagi damak seladu demand tawbani haina DGP GP Singna mahaki Twitter gi post amada phongdoragle. Sipoi Mutiny Memorial Protection Committee Binakandi Part 2 gi mipamama South Barak Rural Development Agency Hall Binakandi Part 2 da Loop ki President Yumna Manina mipama po iduna ngarang yumsa kaisa numita pangthoki ba mipamda committee asigi achangba member oiramba Borni Kotha gi editor Dilip Nath na laikidabada awapa phongdokre. Mahakna laikidaba asi Loop asigi oina achauba mangjaba amani haina President Yumna Mani N Biren Y Nadia Chanamadi KH Biswanathna wangangki. Loisilakpada laikidabagi thawaina Isorgi nakta ingna chikna leirunaba minute ani tumina leptuna taibang mapugi mapamda thoni jaki haina Loop ki Secretary Taurangbam Nogendra na phongdoragli.
इंगागी चैचत 15 पानबा जूनगी 13 लेपाक पोकपा नुमिता मालेमगी अपुनबा मैतै लाइनिंग लुपकी लुचिंग पुरेल ओजा खुमन चावबगी लमजिंग मखादा लुपसिगी मरु संगलेन सोनाई जुराकुलदा लाइंग थौसना मही चेंग होंबगी थौरम पांगथोखरे लुपसिगी मसा लोइसंग ओइरिबा सिंगला दुलपसोरा कम्युनिटी हॉल दसु लाइंग थौसना मही चेंग होंबगी थौरम पांगथोखी लोइनना लुपसिगी मसा लोइसंग अमा ओइरिबा होजाई उदयपुर दसु लाइंग थौसना मही चेंग होंबगी थौरम पांगथोकपगा लोइनना नौना मियोय खरसु मैतै अखोइगी इनात लाइनिंगदा हंजिलकपगी सरी वासक परै हनबगी थौरमसु पांगथोखी लोइसेलकपदा लुबसिगी सेंट्रल कमिटीगी ओइबा मिफम अमा पांगथोक्तुना लुबसिना तौगदौबा थबकसिंगी मतंगदा कुपना खना नैनखिबगा लोइनना वारेप कयासु लौख्रे हाइरि इंगा थागी थानिल लेपाक पोकपा नुमिता नुंगाई याइफबा अमदि पुनसिरोल निजबगी तांगना फंगबा सनामही चेंगहोंबगी थौरम सनामही लाइनिंग अमसुंग पुनसिरोल कुबम लखीपुर खुनौदा लाइनिंग थौ लाइरेंबिगी थौगल इसै सक्तुना चिंगलेमना पांगथोखरे राइजोर दुल की असिस्टेंट सेक्रेटरी ओइना थौ पुरंबा कासार जिला की एस हेराजित सिंहना महाकी फम थादोकपगी चेरोल राइजोर दल सेंट्रल कमिटी की प्रेसिडेंट की मफमदा ngarang जुनगी तांग 15 दा पिसिंख्रे हाइरि लनाई खुदोंग चादबा खरा लेबना फम थादोकपनी हाइना महाकी चेरोल अदुदा पल्ले मखा ताना जेटी रोड बन कौख्रे लेंगाकना तुमिन लेथोकलबदी नेशनल हाईवे 53 बन कौरकदौरी जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की यामना मरुओइबा लंबी अमा ओइरिबा जिरी दिपाइमुक लंबी जेटी रोड लंबी असी मतम कुइनदगी सेंबिदना लेबदगी चिंगदोंग लेकाई वुमेन एसोसिएशन ना सेंबिनबा डिमांड तौरदुना थासिगी तांग 12 गी नुमिदांगी पुंग 3 तगी तांग 13 गी नुमिदांगी पुंग 3 फावबा पुंग 9 गी ओइबा जेटी रोड लंबी थिंगजिनबगी खोंजंग लोइरबा मतुंग मणिपुर लेंगाकना थबक ओइना तौबिरक्तबदगी ngasi jungi tang 13 ayuki pung 3 tagi tang 18 gi numidang pung 3 phawba jeti road lambi makhatana ban kaure aduga masi phawbada mari leinaba authority singna lambi asigi mathangda thabak oina pangthok piraktarabadi tha asigi tang kungi ayuki pung 3 tagi matam kaktana national highway 53 jiri imphal lambi thingani haina ngarang nungthil chingdong lekai da pangthokiba paugi mifam amada maira club chingdong lekai gi president ए कॉपी मोहन शर्मा ना पौमी सिंह उनबा अमदा फोंदोखरे मखाताना महाकना हाइखिबदा मतम कयागी ममांगदगी हौदुना फट्रबा जेटी रोड लंबी असि सेंबिउ हाइदुना हाइजरबसु ngasi phawba सेंबिदना लेरखिबनी जिरीबाम की डेप्यूटी कमिश्नर गा उनदुना वारी सानरबसु थोइना कानबा लेखिदे मसिना मरम ओइरगा तालिबा डिमांड फंग्रिबा फावबा खोंजंग संगसिनगनी हाइना महाकना हाइखि निंगसिंगबा याय जेटी रोड लंबी सेंबिदबगी हौरिबा इहौ असिदा जिरीबामदा लेरिबा अजुका जेडीओ एजेएमपी जिम्पाल वासेट WWOK एमसु MSF देसाम KSA अमदी इप्सानसु मपुंग फाना सगुटकनी हाइरि रोड सामना जेटी रोड हाइना खंगबा असिगुबा लंबी असी हौजि फिबम फतबसी नोंग जुबसना अमके हेने हेजले आरेबा फिबम सी असोकी मतिक फिबम थीबगी महुता अंदक सी लंबी सिदा पुखरी एता लैबा तौना पोर्ट होल से पुखरी वलकबै वन असिगुबा फिबम असिदा आइखोइना 48 आवर्स बंद तौरबा मतुंगदा सरकार की माइकेदी गवर्नमेंट की माइकेदी करम रेस्पॉन्स अमा लाके हाइबसे ngasi bawa आइखोइदा ताद्री होय कोइगे SRTC दा ओइबजा बा खजिखक इन्फॉर्म होय करी व लाकोदुना दी कोइगी स्ट्राइक तौजरिबा बनसिगी मतंगदा सगचरिबा पुनमक्सिना अपेन बाइबदुदी सोय ओइद्रे मरमदी गवर्नमेंट की माइकेदगी एश्योरेंस ऑन रिटर्न आइबो इन पीबेरकम चंगी नत्रगदी तौरनी की थांखांगसी यामग्रे ममांगसु बंजग्रे इकाई खुमनजरबा ऑनरेबल CM ना लेंबिरक्तना मफमसिदा प्रॉमिस तौबिरमे अदु मरमदुना आइबा फिबम असिदा आइखोइना लंबी असि सेमद्रिबा मखै बन असि लेप्तना चतजगनी करिगुंबा तांग 18 की नुमिदांग पुंग 3
असी फावद गवर्नमेंट की ओइबा रेस्पॉन्स अमा लाक्तब तारगदी मथंगी नुमित तांग कुन की अयुक पुंग तरुक तकिना नेशनल हाईवे 37 मसी एकोइना डिमांड फंगद्रि फावदा अमुक बन चथजगनी हाइबसी मीडिया की थोंगदा अमुक सोन थमजरी तांग तरागा तरुकी अयुकी पुंग तरुक ताबदगी हौना तथरकांदा अइकोइ लागबा तांग तराग मापनगी नुमिदांगी पुंग तरुक फावदा मखा ताना अइकोइ बनasi कौजगनी करिंबा रेस्टोरेंट लागतबा तारगदी अइकोइ मखा तारा नेशनल हाईवे की लंबी असी मतम गक्तना बन कौजगनी अमदी जिबामदा लइबा सीएसओ ऑर्गेनाइजेशन खुदिमकु पुंजलगा अइकोइ बनasi मखा तारा चथाबगी खरांग तथाबगी वाइखोम मनी गर्ल्स कॉलेज थौबाल ओक्रम की सेमिनार हॉल दा एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट असिनबा प्रोटेक्शन एंड एग्जामिनेशन ऑफ क्राइम सीन हाइबा हिरमदा नोंगमगी ओइबा लेक्चर अमदी वर्कशॉप ngarang jun gi tang tara manga da pangthokre thoromasida professor h manoranjan sharma na thoromasida professor h manoranjan sharma principal na chief guest oina kangabam sadananda head department anthropology na president oina amadi srimati l bilasani chanu scientific officer mobile forensic unit imphal east pangai manipur na guest of honor amadi resource person oina dai selection ki thoromasida dr konsam renu devi assistant professor na welcome address amadi keynote address piki assistant professor mamtaz begum na thagat warol piki loinana 6th semester anthropology honors ki mahiroi s sanathoina program conduct toki yemune no FBI ki tori ko kholi mayam no si yeng ko CBI ki ma mayam yeng se habedi moina khajala maga crime scene do not cross and so on jela maga until and unless examination is finished it's under the custody of the crime scene expert natra akoi sida di adu possible oi bakitang wa le ba adu na chakning ai sida loi hongna ba ona ba se adai mi du lainari ba family du tan thokpa ya da banina loi shan amaga chakna ba na ba adu kumbai ku अरोइबदा मरोइबा पाव अमुखन्ना खुमन क्लब ना लखीपुर खुमन की हंदक तमाई पाकलक्रबा महिरोई अमदी सानरोई सिंगबु हराव तयामना ओखरे लुपा लिसिंग तरा की सेनफम गुस जारुबगी सिलचर ट्रेजरी की थोमी अमा विजिलेंस अमदी एंटी करप्शन टीम ना भाखरे सिपोई म्यूटिनी मेमोरियल प्रोटेक्शन कमिटी बिनाकांदी पार्ट 2 की मेंबर दिलीप नाथ ना लेखिदबदा अवाबा फोंदोखरे लाइंग थौसना मही चेंग होंबगी थौरम बराक तंपाक की मफम दा पांथोकनखरे मखाताना जेटी रोड बन कौखरे लेंगाकना तुमिन लेथोकलबदी नेशनल हाईवे 53 बन कौरकदौरी अमसुंग क्राइम सीन बुंगाक सेनबा अमदी एग्जामिनेशन तौबा हाइबा हिरमदा वर्कशॉप अमा पांथोकरे लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की खोमजिनबा पाव संदोकचबा ngasi gi oinadi matang asida loijare।